Tura d nnuba Leqbayel. Kra lexbar n lxir s tameslayt-nwen i kun-ittawḍen ɣef lmuja talmast, 205 lmitrat n Monte Carlo. Qqaren Leqbayel s timmi, mačči s imi. Sidna Sliman deg lemtul-is yenna-d: "Isem lɛali axir waṭas n lerẓeq." Yeɛni, lmechur lɛali yeswa aṭas. Ismawen merra n ddunit sɛan lmeɛna. Ɛebd Nnur, win iɛebden tafat, Tufiq, lemɛacra, Rbiḥa, tin ara yerbaḥen, ncallah, Ḥayat, tudert. Mačči aṭas ayagi sliɣ ɣef yiwet teqcict isem-is Barkahum. Yemma-s terwa tiqcicin, dɣa tsemma-yas i taneggarut Barkahum. Ismawen akk meḥsub sɛan lmeɛna. Mselxir fell-awen a Leqbayel, ama d irgazen, ama d tilawin, ama d arrac d tiqcicin. Ṣṣbeḥ-agi, ɣriɣ deg yiwet tektabt acu d laṣel n isem Leqbayel. Aṭas i kacfen lmeɛna n yisem-agi, lameɛna aṭas i iḍelmen. Yiwen yenna-d laṣel n yisem-agi Leqbayel sɣur Waɛraben i d-ikka. Mi kecmen Waɛraben ɣer tmura n Lǧuf Lafrikiya, wwin yid-sen ddin inselmen, dɣa at tmurt qeblen ddin-nni, semman-asen Leqbayel, yeɛni wid iqeblen. Wissen ma teslam ayagi. Yiwen nniḍen yenna-d lmeɛna n yisem Leqbayel d tajmaɛt ixxamen, yeɛni taddart, imi Leqbayel ḥemmlen ad zedɣen jmiɛa. Yemken tella tidet deg lmeɛna-agi, lameɛna waqila d isem aneggaru i yeswan akteṛ. Llan wid iqqaren lmeɛna isem Leqbayel d leɛrac. Mi kecmen Waɛraben ɣer Lǧuf Lafrikiya, ufan imezdaɣen sɛan gar-asen aṭas n leɛrac. D tidet, Leqbayel, mi hedren way gar-asen, ttaṭṭafen ismawen n leɛrac-nsen, yeɛni ad ittusmi yiwen d Aɛbasi neɣ d Agawa. Waɛraben, iwakken ara yeshel fell-asen, dduklen ismawen merra deg yiwen isem, yeɛni Leqbayel neɣ imezdaɣen n leɛrac. Isem-agi Leqbayel ulac-it uqbel i kecmen Waɛraben ɣer tmura-nsen. Tura, Leqbayel semman iman-nsen d Imaziɣen leḥrur. Tella ayen nniḍen ay ɛeqleɣ gar ismawen-agi n tmurt. Gar Leqbayel llan wid ittusemman d inselmen, llan wid iqqaren llan d imasiḥiyen. Acu yellan d lxilaf gar sin ismawen-agi? Ad tinim d ddin ay tebɛen, d tidet. Lameɛna iwakken ara nefhem swaswa lmeɛna yellan gar lxilaf sin iberdan-agi, yessefk ad nmeyyez acu ttamnen wid iqqaren iman-nsen d inselmen, lakked wid iqqaren ur llin ara d inselmen, lameɛna mi tebɛen lejdud-nsen Sidna Ɛisa, ula d nutni ur llin ara d inselmen, lameɛna d imasiḥiyen. Nekkini, imi lliɣ d tamasiḥit i itebɛen Lmasiḥ, zemreɣ ad hedreɣ s lḥeqq ala ɣef ubrid-agi d wayen ttamnen lmumnin n Lmasiḥ. Ad awen-iniɣ kan cwiṭ ɣef wayen ssneɣ f lmeɛna isem n ddin inselmen. Ma ixuṣṣ lǧawab-iw, ketbet-iyi, ad iyi-d-tinim acu tettuɣ. Ma ur ɣelṭeɣ ara, ineslem icehhed belli ala yiwen Ṛebbi i yellan. Muḥemmed d ṛṛasul aneggaru i d-iceggeɛ ɣer ddunit, ɣef i yelzem i imdanen akk ad cehden. Ineslem yettẓalla xemsa iberdan i wass, yumen ma yettseddiq, yettak i Ṛebbi lɛacur lfayda-s irkul, ma iruḥ ɣer lḥiǧ ɣer temdint ay semman axxam Ṛebbi, ma yettuẓum i ccher kul aseggas, dɣa deg lɛid tameqqrant ad yezlu ikri, ad as-iɛfu Ṛebbi ssiyat-is, ad as-iheggi amkan deg lǧennet. Ineslem icehden s yisem n Muḥemmed, ittkel ɣef nnbi mechuren, lameɛna ittkel ɣef win immuten. Ineslem ittkel diɣen ɣef iman-is d lxir i ixeddem ad s-iɛjeb i Ṛebbi. Suter-as i yineslem ma yesɛa ttaḥqiq ɣef tudert n dayem, ad k-yini: "Wissen, ncallah." Suter-as amek i yuɣal d ineslem, ad k-yini: "Alaxaṭer ilul-d seg yimawlan ilan d inselmen." Ɛni mačči akka? Ur ttut ara ad iyi-tketbem, ad iyi-d-tinim ma ixuṣṣ lǧawab-iw. Acu d lmeɛna n yisem Lmasiḥ, imasiḥiyen? Tessnem Lmasiḥ d isem i d-ittunefken i umceggeɛ Ṛebbi Sidna Ɛisa, Amasiḥi d bunadem itebɛen Lmasiḥ. Zemreɣ nekkini ad awen-hedṛeɣ ɣef yisem-agi s ttaḥqiq, alaxaṭer lliɣ d tamasiḥit. Yerna ur setḥiɣ ara fell-as, imi deg Lmasiḥ i yettwaf ayen irkul sɛiɣ deg ddunit, ayen irkul ttrajuɣ akkin lmut. Lmasiḥ d tudert-iw, lmut d rrbeḥ. Ɛni akka i yella lḥal yid-wen, kunwi inekren isem inselmen, i yeṭṭfen iman-nwen s yisem-agi imasiḥiyen? Ma yella ur tezmirem ara ad tǧawbem anɛam, ihi imken ur tellam ara d imasiḥiyen s wul. Win yellan d amasiḥi deg tmurt inselmen neɣ deg tmurt udayen, ur yettwaḥseb ara yesɛa isem lɛali. Gar tmura n lɣerb, win yettusemman d amasiḥi s wul, ittukaber, alaxaṭer medden ssnen, zemren ad ttkellen f awal-is. Ur ixeddeɛ ara, ur ittawker, ur ittskiddib, ila d bab lḥeqq. Aytmaten-iw d tisetma, zemreɣ ad awen-hedṛeɣ iḍ-agi s ttaḥqiq ɣef Lmasiḥ, alaxaṭer jerrbeɣ-t mačči kan d yisem, lameɛna d ameslak-iw iddren. Yesɛa tazmert, imi yettili ɣer uyeffus n Ṛebbi, yedder ass-agi, ur immut ara. Zemreɣ ad hedṛeɣ fell-as d ubrid-is s ttaḥqiq, alaxaṭer sɛiɣ zdat-iyi awal n Ṛebbi s wayen irkul i d-iqqar ɣef yisem n Lmasiḥ, lakk d ubrid-is. Ttawiɣ isem n Lmasiḥ f iman-iw, yeɛni lliɣ d tamasiḥit, alaxaṭer ssneɣ ur zmireɣ ara ad ttekleɣ f iman-iw d lxir i xeddmeɣ, iwakken ad rebḥeɣ amkan deg lǧennet. Mkul amasiḥi iɛqel ulac lxir akk deg-s, ila d amednub zdat Ṛebbi. Ur yezmir ara ad iqreb ɣer Ṛebbi aḥeqqi ameqqran ɣef ssebba-agi. Izmer kan ad iqreb ɣur-s s yisem yiwen uḥeqqi nniḍen, Ɛisa Lmasiḥ. Amek ɛni? Alaxaṭer Lmasiḥ ilan d lmital n Ṛebbi, di ṣṣfawa, di lḥeqq, deg uqeddes, iqbel ad yeǧǧ uxxam n baba-s deg lǧennet, ad iṣubb ɣer ddunit imesxen, ad yefk iman-is d lefdi iṣfan, ad yuɣal d izimer n Ṛebbi, ifkan idammen-is iṣfan i ddnubat irkul medden, ur nenǧim ara ad qerben ɣer Ṛebbi akken llan. Izimer-agi n Ṛebbi Lmasiḥ immut, yeḥya-d. Iɣleb ddnub, d lmut ilan d lijaṛa n ddnub. Yedder ass-agi, iwakken mkul umednub izmer ad iqreb ɣer Ṛebbi s yisem n Lmasiḥ, win imeḥḥan ddnub-is. Amasiḥi yettbedday weḥd-s, ur yettkel ara ɣef ddin imawlan-is. Awal n Ṛebbi yessefhem-aɣ-d ur ikeččem ara ɣer lǧennet ayen yumsen, la win ixeddmen lekrah d lekdeb, ɣas yuẓam, ɣas iseddeq, ɣas iruḥ ɣer lḥiǧ, ɣas izla dinna deg uxxam n Ṛebbi, alaxaṭer leḥwayeǧ-agi ur zmiren ara ad meḥḥun ddnub ilan deg wul-is. Ɛni ur qqaren ara Leqbayel, win iḥuǧǧen yiwen ubrid ur ttɣimi ara deg uxxam yid-s, win iḥuǧǧen sin iberdan ur ttɣimi ara deg taddart yid-s, ma d win iḥuǧǧen tlata iberdan ur ttɣimi ara deg tmurt yid-s. Awal n Ṛebbi yessefhem-aɣ-d ad ikcem ɣer lǧennet ala d wid ittujerrden di tektabt tudert izimer Ṛebbi. Ala d win iqeblen immut Lmasiḥ deg umkan-is, ad ixelleṣ ṭṭlaba n ddnub-is ɣer Ṛebbi. Ad ittwaf isem umexluq-agi di tektabt tudert izimer, ad yekcem imiren ɣer ddula Ṛebbi, mačči s lḥeqq-is netta, lameɛna s lḥeqq uḥeqqi Lmasiḥ. Sidna Ɛisa mebla leɛyub, sɣur Sidi Ṛebbi i d-iṣub, ad iɛateb ɣef ddnub, lḥemdullah ay amsellek. Ittuṣelleb ad imat, ad ikkes irkul ssiyat, s lmut-is tella tifrat, lḥemdullah ay amsellek. Mi lmegtin ittwarfeɛ, yuli ad icafeɛ, ɣur-s ad ndekker dima, lḥemdullah ay amsellek. Ad d-yuɣal ugellid-a, ad yawi wid ifda, ɣur-s ad ndekker dima, lḥemdullah ay amsellek. Anwa s-ifkan i Lmasiḥ isem-agi mechuren? Ɛni d at ddunit? Ɛni d wid i t-itebɛen? Ɛni d Iṛumiyen kan? Aytmaten d yessetma, lektub sfehmen-aɣ-d d Ṛebbi i s-ifkan i Lmasiḥ isem ilan sennig akk ismawen nniḍen, iwakken s yisem n Ɛisa Lmasiḥ ad teknu mkul tagecrirt deg igenwen, ɣef lqaɛa, seddaw lqaɛa, kul iles ad iqir d Ɛisa Lmasiḥ, d netta kan ay d Ssid, i lɛaḍima Ṛebbi Baba-tneɣ. Win ittusemman d amasiḥi, ittawi isem iswan akteṛ n waṭas n lerẓeq zdat Ṛebbi. S yisem-agi, mačči s lxir ifassen-is ara yekcem lmumen ɣer ddula Ṛebbi. Ad ilin wid ara yeččaḥen ɣef wawal-agi ay teslam iḍ-agi. Aytmaten d yessetma imaziɣen, inselmen, neɣ wid isemman iman-nsen d at Lmasiḥ, alaxaṭer tnekrem ddin n tmurt. Mačči d awal-iw ay teslam, lameɛna ayen i awen-ixebber Ṛebbi i lxir-nwen deg ddunit, deg laxert. Ma teqqarem iman-nwen ur nelli ara d inselmen, nella d at Lmasiḥ, ala ɣef ccɣel bulitik ɣur-wet. Imi yenna-d Ɛisa Lmasiḥ, ass-nni n tuɣalin-is, ad ilin wid ara yinin: "A Sidi, ɛni ur nbeccer ara s yisem-ik? Ɛni ur newwi ara isem-ik f iman-nneɣ?" Mačči d wid ara yinin: "A Sidi, a Sidi," ara ikecmen ɣer ddula igenwen. Ad asen-iniɣ, i d-yenna Sidna Ɛisa, ttaxret fell-i, deg leɛmer i ken-ssneɣ, kunwi xeddmen lbaṭel. Mmektimt-d aytmaten d yessetma imaziɣen, kunwi isemman iman-nsen d leḥrur, ma d tidet tellam d leḥrur si ddnubat lbaṭel ilan deg wulawen-nneɣ akk, yettwakteb ad tissnem tidet. Tidet ad ken-terr d iḥerriyen, alaxaṭer win ixeddmen ddnub d akli n ddnub. Ma yerra-ken Lmasiḥ d iḥerriyen seg ddnubat-nwen, imi ala d netta i izemren, tellam d iḥerriyen n tidet. Isem lɛali n Lmasiḥ axir waṭas n lerẓeq. Acu i yenfɛen i bunadem ad yerbeḥ ddunit irkul, ma truḥ-as terwiḥt-is? Ɛerḍeɣ-ken tikkelt nniḍen, aytmaten d yessetma, ad iyi-d-tketbem, lameɛna tikkelt-agi, mačči i wakken ara tceggɛem kra lexbar n tmurt, lameɛna ad tinim acu s lḥisab-nwen d yisem lɛali. Acu d lmeɛna n yisem-nwen, tessnem? Ketbet acu s lḥisab-nwen i yenfɛen akteṛ, isem imechuren gar wat ddunit, neɣ isem ara ken-isekcmen ɣer lǧennet? Anwa s lḥisab-nwen ara wen-isekcmen kunwi? Acuɣef? Aql-i ttrajuɣ tibratin-nwen. Ketbet i Lalla Werdiya, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Teddmem amaru? Ketbet ihi lɛelwan-nneɣ, iwakken ur tettum ara. Ketbet i nnuba n Werdiya, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Kul win ara iketben ad iqabel tektabt d lǧawab i tebrat-is. Ḥessiset lǧemɛa i d-iteddun i nnuba nniḍen s teqbaylit i wid yebɣan ad ḥefḍen akteṛ f ubrid n Lmasiḥ ɣef 10:30 lǧemɛa i d-iteddun. Ḥessiset lḥedd i d-iteddun i nnuba-agi lexbar n lxir ɣef 10:30 ɣef lmuja talemmast 205 lmitrat, 1467 kilohertz n Radio Monte Carlo. Menniɣ-awen iḍ aneggaz, aytmaten d yessetma, a wen-ibarek Rebbi.